Coj nkag kiag los li qhov nej pom ntawm no ntag na. Tus ntawm no yog Leej Lauj nyob rau lub zos Pham Poob tus na. Cab nkag kiag los li qhov nej pom ntawm no lawm ntag. Tus thib ib, Leej Lauj tus nyob rau lub zos Pham Poob na. Nrau zoo na me ntxawg na. Ua zoo lawm, yus tus tswv thiaj li nquag txiav zaub lawm. Tus thib ob ntawm no yog Xyooj Lis nyob rau lub zos Huab Ua tus na. Cab nkag kiag li los li qhov nej pom ntawm no lawm ntag. Cab nkag kiag los li qhov nej pom no na. Tus no yog Xyooj Lis nyob rau lub zos Huab Ua tus na. Me nyuam nyuj xwb na. Ob khub me nyuam nyuj no tseem yuav tab tom npaj los tso li qhov nej pom lawm no ntag. Tus dub no yuav muab coj los tso nrau tus daj uas thiaj li kuv tab kuv twb thaij ua ntej rau nej pom no lawm. Nrau zoo no me ntxawg na, thiaj li nquag txiav zaub rau nej noj na. Cab nkag kiag li qhov nej pom ntawm no lawm ntag. Seb yuav nrau zoo li cas lawm. Sawv daws npaj siab saib tau lawm. Cov yuav ua phab ej no yeej siab txias txias xwb, yuav ua huam nab yeej siab txias txias xwb. Nkag kiag los ti nkaus li no lawm ntag na. Ob tug nyuj siab txias tshaj plaws li lawm. Nrau kiag li qhov nej pom ntawm no lawm ntag. Kam tiag me ntxawg, kam tiag, kam tiag, yog kam tiag, kam tiag, kawg li, yog, yog. Tam sim no lawv hu tuaj txiav lawm tsis tau. Nrau kiag li qhov nej pom lawm no lawm ntag. Heev tiag tiag li. Kam tiag. Yog, zoo nkaus li qhov nej pom ntawm no lawm ntag. Heev tiag tiag li. Ceev tas tas li na. Heev tiag tiag li, raug kiag tus dub ib kub lawm ntag na. Raug kiag Xyooj Lis Huab Ua tus qaum pob ntseg ib kub lawm ntag na. Raug kiag li qhov nej pom no ntag na. Saib kiag ntag na. Kam tiag, kub li. Ua yau, ua yau, ua yau, nrau kiag ntxiv, cuag kiag, cuag kiag. Ua yau, tseeb, zoo nkaus li qhov nej pom ntawm no lawm ntag. Los kiag li tom no ntag na. Puv nkaus tshav ntag na. Puv nkaus tshav ntag na. Tau khiav kiag li qhov nej pom ntawm no lawm ntag na. Peb mus saib tus yeej tso. Txhob rawm mus ze Leej, Leej txhob rawm maj Leej. Koj tus nyuj tseem kub kub txhob rawm maj, siab txias txias. Yeej kiag li qhov nej pom no ntag na. Yuav tau coj peb mus haus npias na. Nrau zoo li no mas thiaj li pab thiaj xoo. Pub nyuj pub na, txiav zaub los pub na.